cov uas khawv koob dab tsi kuv paub tas kuv yog ib tug txiv qeej txiv nruas. Kuv xa cov neeg tuag mus rau tom dab teb kuv xa ntau tus li na, kuv xa ntau tus li lawm. Ces hnub no kuv tuaj ntsib nej cov ntawm no, kuv ua Vajtswv tsaug, Vajtswv foom hmoov rau nej cov xib hwb cov thawj coj, thaum kuv txog nej sawv daws, ces kuv los hais ob peb lo lus. Vajtswv foom hmoov rau nej kuj ua tau zoo heev, ces yuav tau koob hmoov tiag tiag. Ces kuv txoj kev kuv ua dab ces kuv yeej ua li no lawm. Kuv yog ib tug txawj ua dab tshaj plaws li. Ces pib li thaum kuv yuav tig los kuv ntseeg Vajtswv, kuv paub Vajtswv, mas thaum ko tsis yog kuv paub Vajtswv hu xwb os, mas kuv ua ib puas tsav yam kuv ua tas li cov. Kuv muaj ib tug pug mas nws tau ncaim lub ntiaj teb lawm, mas puab hu kuv mus, puab qhuab ke tag ces puab kom kuv tshub qeej tu siav na. Kuv tshub qeej tu siav tag ces kuv mus ua rau vaj rau tsev tas kuv ntawd kuj tsis ntxeev li. Kuv ua dhuav tas li, koj tshub ib nra qeej tas mas koj kuam nrov npleev rau hauv tsis ntxeev li. Ua kuv tawm peb ces tsis ntxeev li, kuv cia xuas tes ntxeev. Kuv cia xuas tes ntxeev tas ces kuv saib, kuv ua tas ces kuv saib tus niam tsev kuv mas lub ob lub kua muag ntws si na, mas ua kuv xav tsis tag li. Ces hmo qab ces tus txiv mus nyiav os, tus txiv mus nyiav ces nws cia li ntug ceev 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 pem ko tawm plaws rau nrad lawm ces kuv tab tom tshub qeej, kuv tias, Txwj, ua cas koj nyob ces koj nto ceev no? Zoo li nws tswb ntiaj peb lug rau kuv. Koj lam hais na tiag. Kuv tseem tias, Ces koj lam hais na. Ces hnub ntawd ces puab tua ob tug phawj twm na. Ces tag kis kuv tshuab qeej fiv qhov muag tshwm tshav tag nrho ces tua ob tug phawj twm, ib tug phawj twm dawb mas tua tsis tuag li. Puab tua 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 tsis tuag li, puab xuas phom tua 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 tus twm dua. Ces puab cia li nqa txus txiav tus li raws yus puab muab tus twm ua tuag lawm. Tab txij kiag qhov ko lug mas kuv cia li tsis ua li na. Kuv cia li tsis ua li, kuv yog ib tug neeg txawj txawj tshub qeej, txawj txawj qhia qeej, mas puab pib tuaj ib pab ib pab ib pab tuaj kawm qeej os. Tuaj kawm qeej ces puab thaum kawg tsis muaj cov teeb no tas li, taws teeb rau av xwb ces puab nyiam ib leeg nqa lub teeb tuaj. Ces peb tuaj rau li peb nyob ib pawg li no ncig no ces kuv pheej qhia puab. Thawj hmo mas kuv yeej qhia qhia ntau ntau los tab kuv tsis hais Yexus lub npe los tsis ua li ntawd na. Thawj hmo kuv tias, Ob, mej yuav ntseeg mej ntseeg lauj, ces kuv mus ntseeg Yexus ho. Ces kuv tsis qhia mej na. Thawj hmo tsis ua cas, hmo qab muab rov qab tuaj hab. Ces kuv rov qab hais ib lus ko xwb ces tuaj pliag xwb ces ib tug nab loo na, nyob kiag peb cov qeej li. Ces puab ntshai puab tsiv mus rau tom txaj tag os. Tshuav kuv ces kuv cia li zaum twj ywm ntawd tias, Ua tsev ntus no nab no cas lug twg lug ne? Kuv muab ib pas ib nyam no tus nab twb yeej tuag yuav tuag los tsa tsa taub xwb ces dab nqa dab twg lug rau ntawm ko. Ces dab nqa dab rau ntawm ko li. Ces puab ces muab nqa mus rau tom qhov txua rau ib cub tawg, koj muab hlawv es koj txuj kuv khu ncauj no ces tias thum. Kuv mus hlawv tag ib cub tawg li tsw tsw txhiab, kuv muab pas no koj kwv ntawm, ua nram qab tsib taug lawm. Ces kuv tsis paub ua cas lawm. Thaum no, thaum ces xib Vaj Txoov puab qhia los puab tsis qhia dab dab na, puab tsis qhia na, puab tias ntseeg xwb, ntseeg Yexus ces tsis tau ua dab thiab ces kuv muab tuav pawg rooj tias Yexus muaj koj los pab no xwb. Pom li hais xwb los, ces Yexus kuj pab hab. Mas kuv hais rau cov laus cov hluas, tus Ntxwg Nyoog, koj yuav tawm hauv lub ntuj tuag no mus rau Vajtswv lub teb chaws mas tus Ntxwg Nyoog mas tsis lam yuav tias me ntxawg, koj tsis nyiam kuv ces koj mus koj na. Tus Ntxwg Nyoog tsis hais zoo rau koj na. Koj yuav nrug tus Ntxwg Nyoog koj sib ntsuas zug tab ua kom yeej hab swb. Kom yeej hab swb mas hais li os, tus Ntxwg Nyoog mas ua zaj ua ntxeev rau koj lawm, ua txuj ua ci rau koj saib koj puas rov qab xwb. Tus Ntxwg Nyoog ko mas tsis xav kom koj hais txus Ntxwg Nyoog, Yexus lub npe ib zaug li. Koj hais txus Ntxwg Nyoog lub npe ntxwg ntuj li koj lawm. Ces kuv tsis paub cas xyoo 86 ko mas kuv twb ntseeg lawm mas tsis paub lub dab ces ua ua txus rau xyoo 87 ces nyuaj siab lawm. Ces kuv mam nrhiav tau cov kav taus liv ces kuv mam li mus lawb dab kav taus liv. Thaum kuv lawb dab mas kuv lawb kuv xwb os, mus nqa tau ib hub dej mas thaum koj mus nyob tom tom tsev mas koj tias lub tsev no es puas yog lub tsev lawb dab mas poj niam me nyuam teb tias yog no mas kuv qhib lub qhov rooj mas kuv tuav Tswv Yexus lub npe cov dej no ntsug tso, cov dab Ntxwg Nyoog nyob hauv vaj tsev no yog mej tsis tsiv mas mej kuv tes kuv taw mej tuag na. Dab tsi os, yuav mus txhua zog tso nrad hab os. Mas kuv ua neej mas ua li no na. Ces lus txug kiag thaum hais ko ces ib hnub ces kuv lawb hmo no kuv lawb tag, tag kiag kuv lawb tag xya yim xwb, kuv ua ces puab pum cov puab poj niam ua no ces kuv lawb tag xya yim xwb ces Noob tom qab xwb ces puab tuaj liab vog lug. Puab tuaj liab vog ces koj muab koj cov dab pov tseg lawm, yog ua cas koj pov tseg? Tau ces coj kiag kuv mus, coj kiag mus thawj thawj zaug xwb los, coj kiag kuv mus ces mus txug ncua ces kuv nqa lauv qaib mus na, kuv coj pub rau puab seb puab puas hlub kuv no. Ces kuv mus nkag ib yim Hmoob ces tsaus ntuj kuv mus txug ces kuv nqa qaib mus tso puab tsev ces tag kis puab ces kuv nqa qaib mus phiv puab no lauj. Puab ua plaub kuv ces kuv tuaj thov kuv tias tsis yog kuv txhob txwm hlob, kuv tsis paub ces yog nqa tuaj no ces kuv tsis paub nqa thiab ces kuv tseg qaib rau koj es koj yug koj no ces nws xav xav nws txhom ib tug kuv nqa mus, txhom ib tug yau kuv nqa mus kuv mus cev rau puab. Txug ncua ntawm ko xwb ces ua cas koj muab cov qab pov tseg, koj cov dab pov tseg ko, koj Vajtswv nyob twg no rau kuv tias, kuv tus Vajtswv nws tsis nyob ntiaj teb ne, kuv Vajtswv nyob saum ntuj xwb. Koj nrhiav tus Vajtswv mas koj tsis tau mas koj puas vaj kuv xwb no. Kuv tias kuv tus Vajtswv saum ntuj kuv yuav cas nrhiav tau. Nyob lub rooj no ces tuaj nrhiav tus lub rooj tes ko lug ces muab kuv, cov me nyuam coob coob cov me nyuam tsiv nroo ntws nraum zoov lauj. Ces muab kuv khuav kiag rau lub rooj mas, muab kuv puag kiag lub rooj no ces muab puag kiag rooj no muab kuv khuav tes no ces kuv nyob nyob kuv yees tag. Twb tav su mas tso ces tso koj mas koj mus tsev mas koj rov qab mus khub dab lug, koj tsis ua mas nim hnub mas pab koj mus kaw xwb no ces kuv rov qab lug tsev los kuv tsis ua li. Rov qab lug tsev los kuv pheej ntseeg kuv lub qub li. Kuv rov qab mus, kuv mus mas kuv hais tsis tas tej no li na. Hais tias hais peb mus nyob rau lub teb chaws ko mas muab mus txug nrog nram ko ces puab cia li muab ib txuj hlua, thaum puab ua li ko mas puab muab puab cov tsev qis qis no xwb, muab ib nyuag rooj rau ces tiag tau ces muab txuj hlua pav kiag kuv rau saum ko ces tseeb kom koj pum koj tus Vajtswv no mas rau nws muab koj txhais tes khi kiag saum ko nws muab rooj tshem ces koj dai. Thaum mob koj txhais tes ces koj no, yog thaum mob koj txhais tau ces koj dai no. Dai los tsheej koj peb sawv koj tej nraub qaum no ntub hwv tag, koj tej tes no mas hle tawv tag. Thaum puab muab koj tso plhuav no koj yeej tsis tau kev na, koj zaum ntua hauv xwb. Ib chim mas koj mam mus mam mus ces koj nyiam nyiam koj tej no mus ces koj mam mus kev. Thaum tawm hauv lub ntiaj teb no mus mas tawm tiag na kwv tij na. Txhob tias yuav ua dog dig na, peb yuav tsum mus tiag os. Mas muaj ib hnub ces puab cia li, kuv yuav hais tsis tag na, kuv hais me ntsis xwb na. Puab ua cas ua tsis tau li lawm. Muaj ib tag kis ces muab kuv pav kiag tes ntawm no, pav kiag tes ces mus, mus tsev no. Tab mas tsis yog mus tsev na, coj puab taug lub kev no tso puab pem qaum tsev, cov ntxa puab thawj pem, cov ntxa puab thawj ntau ntau ces mus ob tug. Puab cov muag hais mas tsis yog puab lam mus khoob os, tej duav muaj yam twg na. Thaum ko mas kuv yeej tas ces zaum no los, coj mus pem hav qhob mas zaum no xwb los. Mas coj mus txug ncua pem ces pav kiag ko taw, ces pav kiag ob txhais tes mas pav no no, pav kiag ko taw ces koj nyob no, koj nyob no tag yuav ntim qe koj lub qhov ncauj lub qhov muag mas tso. Kuv mus pw ib hnub pem cov tshav nyom ko, tag twb yuav tsaus ntuj. Ces puab mam li kuj khuj kuj khuaj rov qab tuaj tso, daus kiag ob txhais taw xwb. Ces coj kiag rov lug txog nram tsev ces muab kuv kaw kiag ib lub tsev, muaj ib tug pub yib tub sab ces puab muab tua raug txawm nyiaj puab tsw tsw lub nyob hauv. Ib tug Hmoob nyob hauv ces daus kuv ob txhais taw ob txhais tes no ib hmos tsis daws li, tus Hmoob no tsis pab daws li. Ces kuv nyob nyob ib hmos ces tag kis twb 9 teev ces lug lug nag puab mam tuaj tso ces kuv ob txhais tuag ntxhais tag, kuv nyiam tsis tau, kuv nyiam tsis tau li lauj. Peb txuj kev yuav mus rau ntuj ceeb tsheej mus tiag na, mus tiag os. Txuj kev yuav mus hais tias koj mus ib lub ntuj tuag koj yuav tawm mas tawm tiag tiag, siv ua kam tiag kom peb mus txug Vajtswv lub teb chaws. Kuv txoj kev mus ua puab qhev, mas puab hu kuv mas tsis puab, kuv hais tsis tas li. Ces kuv mus nyob nram ko, ces puab kom peb mus txiav cov xyoob ces ib tug dej lug lug li no ces peb muab cov xyoob chob ib tshais ib tshais, peb kwv hais cov xyoob los nqes hav. Kuv kwv ib hnub xyoo twb 12 moos, tsis tau noj ib qho mov li, tsis tau noj ib qho mov ces kuv tus niam tsev thiaj li ntim ib nyuag qhov nqaij thiab ib nyuag qhov mov rau ib tug hu ua Nyiaj Xob no xa tuaj. Mas nws tuaj txug tim ko ces nws ntshai nws tsis lug ces nws pheej kuv ntuj tias, txiv ntxawm, koj mus twg los? No kuv tias, tus Hmoob tias leej twg pheej kuv ntuj ua los ne, kuv mam saib lawm ces nws yog yog teg no rau kuv. Kuv mam mus ces yog tias, niam ntxawm, lawv ntim ib qho nqaij thiab qhov mov tuaj rau koj, kuv nqa tuaj rau koj no ces kuv lam muab noj tid ces twb tsis ua cas na. Ces kuv muab nqa pob mov los nqa txug lub rooj, lub rooj ces lub rooj qis qis no xwb kuv muab thau kiag na, kuv nyuam qhuav noj ob peb diav xwb ces lug kiag tom no los qhib kiag qhov rooj ntsiab nkaus kuv lub pob ntseg no. Koj yuav noj cov mov dab tsi? Cov mov no yog teb chaws li ne, koj tsis tos rau Vajtswv mam nqa rau koj noj. Muab kuv cab ntawd rau puag tod ces kuv noj quaj noj quaj cov mov kuv tsis sib plab ces kuv quaj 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 cov mov poob dawb los puag tod rov qab muab tso. Rov qab lug kuv rov qab los noj rov qab muab kuv cab li no ces kuv quaj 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 ces kuv tsis muab cov mov coj txawb tseg. Txoj kev nqhis nqaij nqhis mov mas nqhis tiag tiag na. Lam yuav ua cas rau kuv los ces kuv noj qhov mov tag ces kuv twb tsis quaj na. Ces pheej muab kuv ua li ntawd mas kuv quaj quaj zaum no mas kuv quaj tiag tiag, tsis yog kuv quaj es kuv yuav quaj chim siab na, kuv quaj Vajtswv tsaug. Es hais rau cov kwv tij sawv daws nej mus pom cov txom txom nyem uas tsis muaj noj no ces sawv daws hlub thiab na, tsam lawv nqhis yam kuv nqhis na. Ib tsam lawv nqhis nqhis lawv quaj quaj nej hlub lawv thiab na. Kuv hais txog tias na, kuv yeej quaj tag kuv mam hais os. Cov ua cov txog lub xyoo lub cuaj, xyoo 90 lub 6 hli hnub xiab 10, koj yog txog rau puag peb tag nrho peb lub xav no mas muaj 126 yim xwb, peb ob peb lub zos ntseeg na. 126 yim yog puab ua tau ob peb hnub hauv li puab sab laj tsis thoob li. Mas sab laj puab yeej ua phem xwb, tab puab sab sab laj ces puab tseem kom ib yim mas thauj 40 txhuv, 40 ntshiab, thiab ib yim mas nqa 4 kiv nqaij, ib yim nqa ib hwb cawv, ib yim mas nqa ib tug lau qaib qua qua. Mus ces thaum ko ces teb chaws tsis muaj ib lub maiv luam txhuv lauj. Cov nyob tim tsev mas lawv tuav txhuv ces lawv muab cov neeg thauj cov txhuv tuaj tso tau ib lub tus lub, ib tug puv nkaus so, ib tug puv nkaus peb nqa peb cov qaib mus tso tau ib niag pawg pem ko, nqa cov qaib mus thauj tau ib pawg lawm pem ko. Ces puab sab laj tau ntev ntev ces puab sab laj tau ob hnub puab mam sab laj huam qhov ko. Ces thawj hnub puab twb ua ib co lawm os. Puab cov hauj lwm mas tsis yooj yim na cov kwv tij na. Puab teeb ib lub rooj mas hnub puab yuav ua hauj lwm ko mas puab ua lub qhov rooj no, puab muab ob rab phom kav xes thi ntaub liab coj los pav lub qhov rooj no, ib rab pav sab tom no tuaj, ib rab pav sab tom tuaj, ob rab riam ntaj khi ntaub liab siv pav no tuaj. Ces hnub puab yuav ua ces puab teeb ib lub rooj rau tod na, lub tom no mas yog lub hauv xav, lub ntawm no mas lub hauv heej, lub no mas lub hauv teem. Puab muab ib daim xwm kab pav tom lub qhov rooj tom ko. Koj mus tom ko mas puab yuam koj lus pe daim xwm kab tag, puab mam yuam koj lus tso ua kam kev rau ntawm lub tom no hauv xav ua kam kev tag, puab mam lug lub hauv heej ua kam kev tag, puab mam lug lub hauv teem no mas ua koj ua daim kam kev no tag puab mam nkag lub tsuam tob tooj tsuam tob hlau rau nrad mas ib tug nyob nrad mas tuav rawv phom, twb rawv ntau mus nrad. Puab li ntawd na, puab ntawd tag ces hnub xiab 9 ko, tag kis yuav los 3 teev nkawd mas puab hu peb plaub leeg mus kiag rau hauv lub tsev. Thaum puab cov tsev txom txom nyem na mas puab muab kos rooj tag nrho ces puab cov huab dooj mus twb tsis tau kev nyob, puab nce mus nyob saum cov yees thaj saum no, nce saum yees thaj saum xwb ces puab peb plaub leeg ntawd mas kuv tus kwv, kuv tus yawg yog ob tug ua nom mas puab saib zog, ho kuv hab ib tug Hmoob Lauj mas wb mas wb tsis ua nom dab tsi li, wb tsuas ntseeg Yexus xwb. Coj mus txug peb ces tus tsis npam ko xav npov kov rau nej na, yog nej ua tsis tau cov vaj tswv ko mas txij hnub no peb tsis ua nom li, cov vaj tswv ua xwb. Peb 43 sab tod, 43 sab nrad, 43 sab pem no, 43 sab pem no mas wb peb mas ua cov luam av tag, peb tab quaj kiag 163 no peb saib li cas, peb tab quaj kiag txog kiag rau hnub qab kiag, tag kis yuav 10 hnub nkaus los, hnub xiab 10, xyoo 90 hnub xiab 10 9 teev no ces puab teeb ob lub rooj ntev ntev, ob lub rooj ntev raum lub roob no puag nram lub tiaj na. Ib co mas puab muab ib co ntim no coj los, ib lub ntim lub ntim raum cov rooj no sab tom no ib leej, sab tom no ib leej. Ces puab muab ib lub ntim mas yeej yog qhov cawv rau hauv, hauv cov mas ib leej no puag nrad. Puag nrad ces hnub puab yuav kuam hooj ko, kuam hooj ces puab cia li hu tag nrho, puab sab laj mas puab yuav hu ntuj, es kom peb cov ntseeg Vajtswv lub no ces kom peb tuag mus. Los cas peb kuv peb muaj ib niam yawm coj me chem tias, puab nyob ntawd mas puab koom ntuj lawm, yog peb hu ntuj mas puab yuav hu ntuj. Yog zoo rau puab mas yuav phem rau peb, yog zoo rau peb yuav phem rau puab yuav cas. Mas puab tseem ntshai zog lawm. Tag kis ces puab teeb cov rooj tag no ces hu kiag, puab peb tus taw tes tias kuv mas yog kuv xub xub ntseeg tias kuv yog tus thawj xwb, muab kuv tuaj pem hauv rooj no. Ces ib tug Hmoob Lauj nrog kuv nyob sab, Hmoob cov rooj tub teeb tag nrho no ces yog lus sawv kiag pem hauv rooj. Kuv tsis hais puab npe li os, mas kuv xav tias mej cov no los kuv kuj tsis tshua xav hais ntau ntau ne, peb tseem nyob ces cia li hais no xwb. Xyoo 90 hnub xiab 10, 9 teev, hnub no mas peb ntaus Vaajtswv, peb yam pov Vaajtswv, leej twg ntseeg Vaajtswv leej twg tua tus qaib no, tua qaib hauv ntshav kuam hwj. Ces hais no xwb ces cov qaib los ces los qaib los tsis muaj neeg pab kuv tuav qaib ces kuv tuav ib tog los sawv ib tog ces kuv kom tus Hmoob Lauj los pab kuv tuav lub taub hau. Ces kuv tuav rab riam ces muab tuav riam tus qaib tus nrog ces ntshav tuav nrog koj muab cov neeg mas yeej sawv ib leeg ib leeg ces koj cev tus no tus no cev tus tod tus no cev tod puag tod ces cov ntshav nrug rau lub ntim no puag tod, lub taub hau ces cov ntshav nrug sab no rau puag nrag lawm. Tua tag 100 nees nkaum rau tus hlua qaib mas lub tiaj ko mas tuaj tiaj ntshav. Sab ntawd muaj ntsis ntxhab ntxhab mas tus qaib puab nqa mus rau nrog tus qaib tua tua puab muab laim, tus qaib huam cheej no tso pheev nrag mas tuaj pheev ntshav liab plaws nkaus nram u. Mas puab cov quas puj puab tuaj saib ko mas cov puab tsis tau ntseeg mas muaj ib yam quas puj mas tsis tsaus muag mas tsis qaug no ntawd mas puab muab kwv los xwb. Puab cia li muab kwv los tsev xwb. Mas peb txoj kev ntseeg no tsis, mas ntseeg li no kwv tij na. Mas thaum puab ua tag nrho li ko xwb ces puab tias noj mov, chim chim sawv daws noj ib qho mov tag ces tshav tshav ntuj os, ces cov ntshav nyob saum lub rooj mas tes ib daim ib daim li cov ntawd na, tes ib daim ib daim li no xwb, tuab pliag tsis tau ntshav mas lug ib pluag nag ntseej kawg. Tag ntawd peb kuj xav tsis tag lawm, lug ib pluag nag ntseej kawg rau ntawd. Tag nrho ces puab noj mov tag nrho ces puab los nthe nkho, mej cov poj niam ntawm ko na, nej tsis nrhiav neeg mus kaw na, nej muab nej cov txiv mus kaw tas, nej mus yuav txiv los, nej cov txiv neej na, nej cov peb muab nej kaw kom tag los, nej tsis nrhiav neeg kaw na. No ces puab ntshai tuag, ces puab cia li sab laj tag ub si ib chim ntev loo ces puab mus npaug tau ib co phiauv, puab cov phiauv ces puab nqa ces, koj tias koj zoo no, puas yog koj mus hais puab, koj mus yuam puab, puab ntseeg ne, puab npaug cov phiauv rau koj mus kaw xwb ne. Npaug tag nrho cov phiauv rau kuv ces kuv ua ib siab, ua cas twb sawv los ntseeg Vajtswv no cas puab tseem ua li rau kuv ne, kuv nyuaj zog. Ces kuv thiaj li mus, yog li ntawd ces ua cas los tsis mus ces mus, kuv ua ib siab mus. Ces tus hlub muaj tus hlub, tus yau muaj tus yau, kuv tsis tias mus hais rau tus yau, tus yau mus hais rau tus hlub, mas tso kuv luag. Kuv hais tias kuv tseem npog tus hlub tias kuv yuav mus pem heej ces kuv mus kaw hais rau koj paub, kuv mus thov koj tso kuv mus tsev, kuv mus nqa khaub ncaws hloov, nyab kis kuv tuaj ces kuv twb yuav mus pem. Ces tus